Wɔ tɔ̈ wɔ ŋic të cɔl Jebel Bɛ̈ŋ. Jebel Bɛ̈ŋ ka tɔ̈ wɔ thïn. Ë miɔɔr raan cɔl Nyam Malual. Nyam Malual Jila. Man Thɔn Okocha. Macot, ŋa kom ŋic? Macot. Miɔɔr akom. Nyam Malual Jila. Ana miɔɔr, an miɔɔr kënë. Cɔl akom. Macot, Madiŋ. Nyau ke cɔl Thɔn Okocha acï la dhaŋ thar Madina, ku aloi dhëŋ në wut ë ŋic ënë. Ye Okocha abï ja kɛɛc cï Madina. Nyau jɔ kɛɛc ënë. Tɔ̈ Jebel Bɛ̈ŋ. Macot aloi röth arëët. Miɔɔr loi röth arëët. Miɔɔr akom. Ë cɔl Nyam Malual Jila. En brother to Thɔn Okocha. Tɔ̈ ë cɔl wun Jebel Bɛ̈ŋ. Ja, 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 ja. Wun thiɔ̈k? Ala wun ë kuɔi, wun loi thïn kuɔi thïn. Ŋa wut tïc aŋ ëndï? Na ɣɔk er kuc. Ke wun loi thïn kuɔi thïn, wɔ tɔ̈ ë cɔl Jebel Bɛ̈ŋ. Ë cɔl Nyam wun nɔŋ ke mai kuc. Ke caŋ ë tɔ̈ nhial thɔ̈c nɔm dï. Ala wun kuɔi. Wɔ bï ja bɛ yö. Ye yïn ë cɔl ŋa? Ë? Cɔl Malith. Malith ŋa? Ë? Cɔl Malith ŋa? Cuɔr, cuɔr wet dɔm, lak dï. Lak mïth nɔn. Thɔŋ miɔɔr dun nɔm, thɔŋ miɔɔr dun nɔm. Ye woŋ duk yï thɔn, aywa. Aywa. Lak mïth nɔn. Amïth gal ke nyi yɔŋ nïm ke. Ku bï wac. Ee yen bä pïïr Mayɔm de tënë. Mayɔm nyin nɔm lɔc, rɛc nɔm atur. Akɔc da mooi. Miɔɔr Mayɔm. Raan nɔŋ miɔɔr Mayɔm abï rɔ yɔm. Bï wä rin ke piŋ ku ye mɛth nuɔi. Ë? Miɔɔr Mayɔm ca jaŋ ŋiɛn cäŋ we jɔɔr. Yïn ë ŋa? Ë? Ŋueny Deŋ. Ŋueny Deŋ mɛnh tënoi? Mɛnh Adöl. Adöl cam. Ka nɔŋ Mayɔm cï kuëë lɔc. Gɔrɔ wec jɔ. Yɔr aguɛc kɔc. Mayɔm du cɔl adï? Ë? Gut Maduɛɛr, Kothan. Ee wun ë tɔ̈ yïn thïn? Jebel Bɛ̈ŋ. Adöl kam acï yen ku jɔl aguɛlɛ, ku gal. Wun Juɔr Gɔ̈k. Juɔr Ɣɔl, cɔl Juɔr Ɣɔl, sorry. Yen apiɛth arëët. Wacë bɛ̈n Wulɔŋ Makuany Akei. Cï we miɔɔr guɔ caŋ yen miɔɔr gäi kënë. Ee Makër, Makër Makuac. Ee nyin aar arëët. Makuany Akei kënë. Ee ŋa bï ŋa nɔŋ miɔɔr, ë? Miɔɔr Maric yïn? Maric go? Lɔ köl wal, wal, wal. Ee miɔɔr Maric kënë. Miɔɔr köl ni thal. Ei, tök kul. Ë? Miɔɔr Makuany Akeec, en piny riɛɛr kek ënë. Miɔɔr lɔ ke nyin aric. Miɔɔr dur kul naŋ micila. Kɔm mäth. Kuac bär miɔɔr lɔ̈mda. Yen we bï wath miɔɔr ke ba bï dɔm në. Ke miɔɔr cï Makuany Akeec cï en piny riir, yen waar arëët kënë. Wa ja piŋ yen naŋ celebration bï looi, këde miɔɔr, miɔɔr acï jur jɔr, ku jɔ miɔɔr bɛ la bɛ̈i. Pan Guala ëbɛ̈n amit piɔ̈u yen. Le miɔɔr apiɛth bï wɔk celebration looi, nyuɔ̈th baai miɔɔr la dhuk. Bï Makuany Akeec abï rɔt jak aa lueel, ku abï ja lueel na ben ŋadï looi. Yen Makuany yïn bï ja jam, ba rin ku lueel ku wɛ̈t rɛɛcku. Ɣɔc Tukurë. Ye wun ɣok tɔ̈ yïn thïn ë? Jebel Bɛ̈n. Ami adït Kolnyaŋ. Yɔr. Ŋuan ɣoc raan dɔm Total. Wën Jɔŋ Aguek. Ee yen yïn Makuac, yïn tuŋ bek. Ë cuk piŋ wäär la Makuac abï naŋ celebration den bï looi, kek den miɛt piɔ̈u, cïn miɔɔr cïn la dhuɔ̈k. Ye yï kënë? Pɛth ë tëmë yen. Ee yen ai. Ee yen ë mony Akuɔl tɔ̈ kënë yïn man thiɔ̈kë. Aba jäl alë kɔ̈k aa kɔ̈k ku ke dhiɛɛt agut ɛn ku jäl akeek wa kɔ̈k tök. Jol Mac ku këdï cɔl awäc Malual ëbɛ̈n. Ee yen we bï röt jal cuɔr miɔɔr lɔ̈m ënë we dït ke. Ee Makuany Akeec ë jam ë. Abu ja bɛ piŋ nɔm pan dït cɔl Ajol Mac. Ku ja Thon Thiëër. Thon Thiëër. We cak muɔ̈ɔ̈th, we tɔ̈ wën mony Akuɔl. Aywa. O, yen miöör tääu piny, eh? Yeŋu dï loi rɔt kënë paan Bor loi rɔt, ke yeŋu loi rɔt kɛn piŋ? O, kuar mony Koc ë. Aluel le ɣɔk ŋïn man. Ee yen ë kë piɛth arëët. Yïn awäc thok. Yïn ca muɔ̈th awäc thok. Ee yen ai. Ee yen apiɛth arëët, ɛn ë bɔ̈ ba miɔɔrdu, miɔɔr Makuany Akeec. Ɛn acï tooc wäär, ca luel, pan Guala naŋ kë dït bï ke looi ke rou, ka dït rec arëët. Miɔɔr Makuany Akeec, cï la bɛ̈ny Majur, Amir Guala piɔ̈u ëbɛ̈n, ku miɔɔr Jɔk Amɛr, Jɔk Amɛr, cïn miɔɔr dhiëth, miɔɔr thith thok arëët. Ku akɔɔr bï ja ɣɔɔc miɔɔrë. Ë ca tuɔɔc wäär. Ke miɔɔr Makuac, miɔɔr Makuac ke ca ŋïn ënë mɛn, aca ŋïn we viewers, ba Guala ŋïn. Miɔɔr thok athir arëët miɔɔc lɔc. Na jɔr jur ku le bɛ̈i kɔn le wɔ piɔ̈ɔ̈th nhial. So, miɔɔrdu atɔ̈ ya kal ë ta ë lar tim dhar. Ye ciët wɔ bï lɔ tik abï la bɛ̈i ënë. Wɔ bï lɔ tik ë. Yen ka thïn ja thany kɔ̈u, Thon Thiëër. Ë nyandu. Agɔ̈t, agɔ̈t woi ŋënë nyin a. Nyan jë lɔc. Woi ŋënë nyin, kac, kac di, kac di. Ë cɔl agɔ̈t nyan Thon Thiëër. Kac, kac, woi ŋënë nyin, woi ŋënë. Woi ŋënë nyin, aywa. Nya cïn nyin. Nyan Thon Thiëër kënë. Cɔl agɔ̈t. Tɔ̈ ke cɔl Jebel Bɛŋ, ŋic. Amiör ke. Amiör ke, amiör ler ke kɛny dït, Mriaaric. Mony Kony cï piny riir, nyan bɛ̈ɛ̈t cɔl Thiäŋ Dau cï Kenya. Abï ke laar, bï kɔc la daai keek. Ban bï rɔt dhiɛl adɛ̈m bï lɔ dɔm thïn, ya. Magak. Magak luel tök da. Yïn ye ŋa? Nɔm ë kɔc. Raan nɔŋ ŋɔm be ke ŋadï? Ke bɛ̈n thïn. Ee yen apiɛth arëët. Ee yen apiɛth arëët. Ku ja yöŋ wa tit miɔɔr ŋadï? Ŋada cɔl mac. Wa kur ke jɔ bɛ̈n tiaai. Tuŋ bek. Ke tuŋ bek ënë. Kɔc akɛc. Anai. Yï jɔl ayuɛn. Ready. Ka dor cual ma dɔm thura. Ai mar kën ŋadi ban. Eri ke miɔɔr ajol mac kɔr ben wïc looi ke kënë. Ja be miɔɔr Makur. Makur jɔl arëët. Jol mac cie wïc ke cïn thok, nu rëër. Ee kɔɔr ke thok, thok tuur. Ke miɔɔr ajol mac kënë we biɔɔth. Wa tɔŋ ë cɔl Jebel Bɛŋ we viewers. Ë cɔl Makur Jɔk Mɛr. Miɔɔr ajol mac kënë. Miɔɔr kɔr ben wïc looi nïn ke pɛth tëmënë. Lak lɔŋ ciëndï. Aywa. Aywa. Wai këdë nyin, bï de nyin, eh? Lɛ̈r ŋuɔ̈n, yïn ŋa cï nyin puɔ̈r? Eh? Yɔŋa? Riak. Tënë ɣo nyin, tënë ɣo nyin, kamera, tënë. Tënë ɣo nyin. Ë cɔl Riɛŋ a? Riɛŋ Ajuɔŋ. Ee, Ajuɔŋ a? Juɔŋ Nhial, ë wën thiin ŋadï kënë, thɔn thiäär kënë. Nyande ya de kënë. Wala yïn ŋa kënë? Eh? Makuei. Kuën ŋa? Kuën Jɔk Amɛr. Ë wën Ajol Mac kënë we biuath. Adhil thiëc dhil ŋic ake nyin por, adhil ŋic nɔŋ wërken. Ake nyin por. Ke miɔɔr Makur kënë. Ja we nyin wä, ja we dam thurai de. Ai cɔl Makuany ake ŋat kɔ̈u tï. Dï cɔl agut nyin yic, mamir jiɛl atɔ̈ kɔ̈u tï ade. Ë ke cï muɔ̈th yic. Wun ë cɔl Jebel Bɛl, bɛ̈ŋ ë Jɔk Amɛr lueel ke bɛ̈ŋ woŋ nɔŋ paan Guala. Ku en ke tɔ̈ Kolnyaŋ thïn bɛ̈n acä piŋ nhial nɔŋ bï duɛ̈n yak dɔm kuc. Döl atɔ̈ thïn, ku gal atɔ̈ thïn yadë. Jebel Bɛ̈ŋ. Ë miɔɔr Makuany ake dhiac ëtɛ̈ɛ̈n, kääc ëtɛ̈ɛ̈n. Kɔc aa lɔ kërë gal yic. Ee, yen abï ja, ba ja tem kɔ̈u. Madiŋ dït lueel dï. Wëri cɔl wä duk gak lueel adï. Yup pec. Ee. Ee, yïn ë ŋa rinku, yïn yup pec? Ee. Yup pec. Ye ŋu luɛl yup pec? Ee. Aye dhiai arëët. Go ja bɛ yiɛc dhölë. Ee. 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 Ee yen biuath wa tɔ̈ wɔ ŋic të cɔl Jebel Bɛ̈ŋ. Yen ka wo dɔm wɔ kënë thïn, mony Akuɔl ke dɔm këde. Yen a, wɔ dhiɛc wala ke dït kuɔi, abï wala dɔm thïn ya. Yen ka bï wala thïn, ke miöör tap, miöör ya ŋiɛn ënë. Ë wël nyin miöör. Yeŋö cï nɔ̈k kul ŋa de Makuac? Tɔ ya kɔc abɔ̈, kɔn rɛ̈n. Agut nyin ë jikënë, ŋa mɛr jiɛl. Ayï wek tɔ̈ kɔ̈u, miɔɔr cɔk nyaai. Ak thël ëbɛ̈n. Yen ai. Adïk arëët. Aywa. Wek aye biɔ̈k rok yen. Nɔŋ miɔɔr tɔ̈. Ee yïn ë ŋa? Makuei Malɔu. Ke pan thɛɛr kënë. Ke ya kɔc biɔ̈k rok yen, raan ka kɔc biɔ̈k miɔɔr. Kën Makuany Akei. Amiöör ayen ke gum rok, kɔc acie gum bac rok. Ee yen apiɛth arëët.